Cuba. Sí. Sí, lamentablemente tenemos una tragedia en Tacuba. Se trata de una familia, su padre, asumimos que es el papá, y son dos menores de edad, un bebé de 1 año y medio y un niño de 7 años. Es muy lamentable. Este fue un deslizamiento de tierra que les afectó su vivienda. Hemos estado trabajando desde temprano en la madrugada para poder recuperar los cuerpos de las personas. Tenemos una persona herida que también pues asumimos que es la mamá, así que lo sentimos mucho, acompañamos a la familia con esta tragedia.